Nokia account, nú bara skiptir hann ekki lengur máli. Það bara svo einfalt. Þetta Nokia account það tengdist áður því að þetta Nokia var að framleiða þessa síma, en nú það Microsoft. Núna þegar Microsoft búin að taka yfir þá kannski já, hefur maður ekkert þetta að gera lengur. Ekki neitt. Nei.